Merhaba ve kaynaklarımıza hoş geldiniz. Bugün ele alacağımız konu hem oldukça yenilikçi hem de açıkçası biraz iştah açıcı, yenilebilir çay fincanları. Elimizdeki ana kaynak, yenilebilir çay fincanları iş modeli ve sürdürülebilirlik üzerine odaklanıyor ve bu ilginç iş fikrinin detaylarını inceliyor. Evet, merhaba. Gerçekten de ilk duyduğumda benim de ilgimi çekmişti. Düşünsenize çayınızı, kahvenizi içiyorsunuz, sonra da bardağınızı afiyetle yiyorsunuz. Yani hem çevreye bir katkı sunuyor gibi hem de akılda kalıcı farklı bir deneyim. Amacımız da işte bu kaynaklar üzerinden yenilebilir fincanların iş modelini, potansiyelini, üretim detaylarını ve tabii ki zorluklarını sizin için biraz daha netleştirmek. Hadi o zaman başlayalım mı bu lezzetli konuya? Başlayalım tabii. Yani tek kullanımlık ürünlerin yarattığı o büyük atık sorunu var ya, işte ona karşı hem pratik hem de dediğin gibi lezzetli bir alternatif sunması onu değerli kılıyor bence. Özellikle günümüzün bu sürdürülebilirlik odaklı dünyasında çok dikkat çekici. Burada hem çevresel bir fayda var hem de farklı bir tüketici deneyimi vaadi söz konusu. Peki, işin tam olarak özü ne? Yani bu yenilenebilir fincan dediğimiz şey, bildiğimiz kurabiyeden mi ibaret? Kaynaklarda nasıl tanımlanıyor? Farkı ne tam olarak? Şöyle, temelde evet bildiğimiz bisküvi veya kurabiye hamuruna benziyor malzeme olarak ama işin sırrı özel formülasyonunda. Kaynaklarda da altı çizilmiş bu fincanların birkaç kritik özelliği sağlaması gerekiyor. Birincisi sıcak içeceklere dayanıklı olması, yani kahve, çay gibi içecekleri en azından içecek soğuyana kadar taşıyabilmeli. Anladım, hemen erimemeli yani. Aynen öyle. İkincisi, bu süre içinde kesinlikle sızdırmamalı. Üçüncüsü de bütün bu işlevselliğin yanında sonunda keyifle yenebilecek kadar lezzetli ve gevrek olmalı. Yani hem bir kap görevi görüyor hem de içecek sonrası bir atıştırmalık oluyor aslında. Anlıyorum. Yani işin içinde hem bir mühendislik var dayanıklılık için hem de bir pastacılık dokunuşu, lezzet için. Bu ikisini bir arada tutturmak zor olmalı. Peki bu özel fincanları kimler kullanır? Yani hedef kitle kimler olarak öne çıkıyor bu incelediğimiz kaynaklarda? İşte orası bence işin ticari potansiyelini gösteren önemli bir kısım. Hedef kitle aslında şaşırtıcı derecede geniş. İlk sırada tabii ki kafeler ve restoranlar var. Onlar için bu fincanlar sadece çevre dostuyuz demenin bir yolu değil, aynı zamanda müşteriye unutulmaz, hani o Instagram'lık denen türden bir deneyim sunma fırsatı. Evet evet, o çok doğru. Özellikle sosyal medyada hemen paylaşılır böyle şeyler. İşletme için bedava reklam gibi. Kesinlikle. Düşünsenize, bir kafede fincanınızı yiyebildiğinizi duymak bile insanı meraklandırıyor. Sadece ürün değil, bir hikaye satıyorlar aslında. Doğru. Başka kimler var peki? Bunun dışında oteller ve catering şirketleri de önemli bir potansiyel olarak belirtilmiş. Özellikle büyük etkinlikler, konferanslar, davetler düşünün. Hem atık sorununu azaltmak hem de misafirlere yenilikçi şık bir sunum yapmak için tercih edebilirler. Yüzlerce kişilik bir etkinlikte sıfır bardak çöpü düşünsenize. Çevresel etki müthiş. Yani B2B, işletmeden işletmeye satışlar ana damar gibi duruyor. Peki ya bizler, yani son tüketiciler, evimizde kullanamayacak mıyız bu fincanları? Orası da düşünülmüş, kaynaklar perakende kanallarının da önemli olduğunu vurguluyor. Yani marketlerde, özel dükkanlarda veya online platformlarda karşımıza çıkabilir. Kendi evimizdeki özel anlar için misafirlerimize ikram ederken veya belki çocuk partilerinde filan eğlenceli bir alternatif olabilir. Mantıklı. Son olarak bir de kurumsal firmalar var potansiyel müşteri olarak. Özel günlerde çalışanlara, müşterilere logolu yenilebilir fincan hediye etmek hem çevreye duyarlı bir imaj çizer hem de oldukça orijinal olurdu. Yani bu çeşitlilik pazarın ne kadar farklı ihtiyaca okunabileceğini gösteriyor aslında. Gerçekten hedef kitle yelpazesi bayağı genişmiş. Bu da işin büyüme potansiyeli açısından iyi bir işaret. Peki gelir nasıl elde ediliyor? Kaynaklarda hangi gelir modellerinden bahsediliyor? Temelde 3 ana model üzerinde durulmuş. Birincisi az önce konuştuğumuz gibi işletmelere toplu satışlar B2B. Bu muhtemelen en büyük hacmi oluşturacak kanal. Hmm. İkincisi online mağazalar veya fiziksel dükkanlar aracılığıyla doğrudan son tüketiciye satış B2C. Bu da marka bilinirliği ve daha geniş kitlelere ulaşmak için önemli. Üçüncü ve bence oldukça akıllıca bir modelde
Özellikle düzenli alım yapan işletmeler, mesela kafeler için bir abonelik sistemi. Abonelik modeli ilginç. Evet, bu sistemle işletmeler düzenli aralıklarla fincanlarını otomatik olarak alabilirler. Bu onlar için stok takibini kolaylaştırır, üretici için de daha öngörülebilir düzenli bir gelir demek. Abonelik fikri, evet, özellikle kafeler için operasyonel olarak çok mantıklı duruyor. Peki biraz da mutfağa girelim mi? Yani bu fincanlar nasıl üretiliyor? Kaynaklarda bu süreçle ilgili ne gibi detaylar var? Standart kurabiye yapmaktan daha karmaşık olmalı herhalde. Evet, biraz daha teknik tabii. Süreç, gıda üretiminin tüm hassasiyetlerini taşıyor ve birkaç kritik adımdan oluşuyor. Kaynaklara göre ilk adım tabii ki doğru hamurun hazırlanması. Burada genelde buğday, mısır, yulaf gibi çeşitli tahıl unları temel alınıyor. Bunlara yapı ve tat vermek için şeker, bitkisel yağlar ve vanilya, kakao gibi doğal aromalar ekleniyor. Bu karışım belli bir kıvama gelene kadar yoğruluyor. Formül burada kilit nokta. Hem dayanıklı hem lezzetli olacak. Tamam, hamur hazır. Sonra nasıl fincan şeklini alıyor ve o gevrekliği kazanıyor? İkinci adım şekillendirme ve pişirme. Hazırlanan hamur, özel tasarlanmış fincan kalıplarına yerleştiriliyor. Metal veya ısıya dayanıklı kompozit malzemeden olabiliyor bu kalıplar. Hamurun kalıba eşit yayılması önemli. Sonra belirli bir sıcaklık ve sürede fırınlanıyor. Pişirme ayarları çok hassas. Fincanın hem içinin sağlamlaşması hem de dışının o istenen gevrekliğe ulaşması lazım. Pişti. Peki, sonra? Sonra soğutma aşaması var, o da kritik. Kontrollü soğutma yapılıyor ki fincan yapısını korusun. Nemlenip yumuşamasın. İşte tam bu noktada ilginç bir opsiyonel adım daha devreye girebiliyor. İç kaplama. İç kaplama mı? Neden? Sıcak içeceğe karşı dayanıklılığı arttırmak ve sıvının fincanın yapısına işlemesini geciktirmek için. Yani fincanın ömrünü uzatıyor aslında. Fincanın iç yüzeyi ince bir katmanla kaplanıyor. Neyle kaplanıyor peki? Yenilenebilir bir şey mi bu da? Evet, tabii ki yenilenebilir. Genellikle erime noktası biraz daha yüksek olan bitter veya sütlü çikolata kullanılabiliyor. Ya da yine yenilenebilir, ısıya dayanıklı özel bir şeker bazlı sır. Bu kaplama fincanın sıcak sıvıyla dayanma süresini uzatıyor. Belki 15-20 dakikadan 30-40 dakikaya çıkarıyor. Bu da içeceği rahatça bitirmek için yeterli bir süre genelde. Çok iyi düşünülmüş. Hem de ekstra bir lezzet katıyor. Düşünsenize kahvenin sonuna doğru hafif erimiş çikolata tadı. Deneyimi kesinlikle zenginleştirir. Vay canına, bu kaplama fikri gerçekten zekice. Hem işlevsel bir soruna çözüm hem de ürüne değer katıyor. Peki kullanılan temel malzemeleri biraz daha açabilir miyiz? Tahıllar dedik, tatlandırıcılar, yağlar. Başka dikkat çeken bileşen var mıydı kaynaklarda? Ana bileşenler dediğimiz gibi tahıl unları. Buğday, mısır, pirinç, yulaf. Kullanılan un çeşidi hem yapıya hem lezzete etki ediyor. Tatlandırıcı olarak şeker yerine bal, pekmez gibi daha doğal seçenekler de mümkün. Yağ olarak genelde nötr tatlı bitkisel yağlar veya bazen tereyağı kullanılabiliyor. Doğal aromalar da lezzeti tamamlıyor. Vanilya, tarçın, kakao gibi. Burada ilginç bir detay daha vardı. Yapısal bütünlüğü yani dayanıklılığı arttırmak için karışıma bazen şeker kamışı lifi veya elma lifi gibi doğal lifler eklenebildiği belirtiliyor. Lif mi? Neden? Bu lifler hem fincanı daha sağlam yapıyor hem de bir miktar besinsel değer katıyor. Amaç hep %100 doğal, yenebilir ve mümkün olduğunca az işlenmiş malzeme kullanmak. Anladım. Gıda mühendisliği ile malzeme bilimi bayağı iç içe geçmiş durumda burada. Peki tüm bu üretim incelikleri, çaba, buna değecek bir pazar potansiyeli var mı gerçekten? Yani insanlar plastik veya karton yerine bunu benimser mi? Kaynaklar pazar durumu hakkında ne diyor? İncelenen veriler bu konuda oldukça umutlu, öyle söyleyeyim. Özellikle bu yenilebilir çatal, bıçak, tabak gibi ürünleri de içeren genel yenilebilir ambalaj pazarı, küresel ölçekte ciddi bir büyüme hızına sahipmiş. Rakamlar kaynağa göre değişiyor ama yıllık %5-10 arası büyüme oranları telaffuz ediliyor bazı raporlarda. Bunun arkasında da iki temel neden var. Nedir onlar? Birincisi, tüketicilerdeki çevre bilincinin hızla artması. İnsanlar artık daha sürdürülebilir alternatifler arıyor, talep ediyor. İkincisi de
Birçok ülkede tek kullanımlık plastiklere yönelik yasaların sıkılaşması, hatta yasakların gelmesi. Evet, o yasaklar önemli bir etken tabii. Kesinlikle. Bu durum hem işletmeleri hem de biz tüketicileri alternatif aramayı itiyor. Yani hem tüketiciden bir talep var hem de yasal bir itme gücü oluşuyor. Bu ikisi birleşince yenilebilir fincan gibi ürünler için uygun bir ortam doğuyor anlaşılan. Aynen öyle. Bu fincanlar tam da bu kesişim noktasında duruyor. Hem o yeşil tüketici trendine cevap veriyor, hem de plastik kullanımını azaltma zorunluluğuna bir çözüm sunuyor. Dolayısıyla pazar potansiyeli yüksek görünüyor ve doğru stratejilerle bu büyümeden pay alınabilir. Harika. O zaman bu iş fikrinin güçlü yanlarını, yani avantajlarını şöyle bir toparlayalım mı? Neden bir girişimci veya işletme bu alana girmeyi düşünsün kaynaklara göre? Tabii. Kaynaklarda öne çıkan temel avantajları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi ve en önemlisi, çevre dostu, sıfır atık, kullan, sonra ye. Doğaya çöp olmuyor. Bu günümüzün en büyük sorunlarından birine direkt çözüm. Evet, bu çok net. İkincisi, yenilikçi ve farklı olması. Standart bir sunum değil bu. Müşteriye şaşırtıcı, eğlenceli, akılda kalıcı bir deneyim sunuyor. Bu da marka sadakati için önemli olabilir. Üçüncüsü, pazarlama değeri yüksek. Özellikle sosyal medyada çok çekici. İnsanlar fotoğrafını çekip paylaşmak istiyor. Bu da işletmeye bedavadan reklam sağlıyor. Doğru, görsel bir ürün. Dördüncüsü, daha önce konuştuğumuz gibi geniş hedef kitleye hitap etmesi, kafeler, oteller, bireysel tüketiciler, kurumsal firmalar, çok çeşitli kapılar açılabilir ve son olarak genel sürdürülebilirlik trendiyle uyumlu olması. Çevreye duyarlı ürünlere talep artarak devam edecek gibi duruyor. Bu fincanlar bu talebi karşılıyor. Avantajlar gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Ama her güzelin bir kusuru vardır derler. Bu işin zorlukları, riskleri, dikkat edilmesi gereken nazik noktaları neler? Kaynaklar bu konuda ne diyor, hangi uyarıları yapıyor? Evet, tabii ki madalyonun bir de diğer yüzü var. Her yenilikçi işte olduğu gibi burada da aşılması gereken engeller ve hassas noktalar mevcut. Kaynaklarda 4 ana zorluk başlığı öne çıkıyor. Birincisi üretim maliyeti, özel formül, kalıplar, belki o iç kaplama. Bunlar nedeniyle yenilenebilir fincanın birim maliyeti standart karton veya plastik bardağa göre daha yüksek olabilir. Evet, bu önemli bir konu. Fiyatı nasıl etkileyecek? İşte bu durum son tüketici fiyatını ve dolayısıyla pazarın bunu ne kadar kabul edeceğini etkileyebilir. Rekabetçi bir fiyat bulmak kritik. İkincisi, ürünün performansı ve tutarlılığı. Yani fincanın sıcak içeceğe dayanma süresi ve sızdırmazlık garantisi. Her fincanın aynı performansı göstermesi lazım. Hani 30 dakika sızdırmaz deniyorsa her fincan bunu sağlamalı. Tutarlılık önemli yani. Bir fincan iyi, diğeri kötü olursa olmaz. Aynen. Üretimdeki küçük bir değişiklik bile performansı etkileyebilir. Bu da kötü müşteri deneyimi demek. Kimse üzerine kahve dökülsün istemez, değil mi? Tabii ki. Üçüncü zorluk ne peki? Üçüncü zorluk, raf ömrü ve saklama koşulları. Bu sonuçta bir gıda ürünü. Plastik bardak gibi aylarca depoda bekleyemez. Belli bir raf ömrü var ve bu sürede tazeliğini, gevrekliğini koruması lazım. Uygun olmayan nem, sıcaklık gibi koşullar ürünü bozabilir. Bu da lojistiği ve stok yönetimini biraz daha karmaşık hale getiriyor. Belki özel hava almayan ambalajlar falan gerektirebilir. Gıda olmasının getirdiği zorluklar yani. Dördüncüsü neydi? Dördüncü ve belki de en kritik konu gıda güvenliği ve hijyen standartları. Ham maddeden üretime, paketlemeden dağıtıma kadar tüm süreçte ulusal ve uluslararası gıda güvenliği kurallarına, hijyen standartlarına %100 uymak şart. Yani burada en ufak bir taviz verilemez, olası bir gıda güvenliği sorunu sadece yasal sorun yaratmaz, markanın itibarını da yerle bir edebilir. Sıfır tolerans lazım bu konuda. Anlıyorum. Fikir parlak olsa da operasyonel kısım çok titizlik istiyor. Maliyet, dayanıklılık, raf ömrü ve gıda güvenliği. Bunlar gerçekten dikkatle yönetilmesi gereken meydan okumalar. Kesinlikle öyle. Bu zorluklar işin yapılabilirliğini ve uzun vadedeki başarısını doğrudan etkiliyor. Kaynaklarda da belirtildiği gibi bu engelleri aşabilen, yani hem kaliteli ve güvenilir bir ürün sunan hem de bunu makul bir maliyetle yapabilen girişimler başarılı olabilir.
Evet, bu detaylı incelemenin sonunda şunu görüyoruz. Yenilebilir çay fincanları fikri sadece hoş bir hayal değil, üzerinde dikkatle çalışılırsa ciddi bir ticari potansiyel taşıyan bir yenilik aslında. Hem günümüzün büyük sorunlarından birine, yani atık sorununa yaratıcı bir çözüm sunuyor, hem de tüketicilere daha önce yaşamadıkları keyifli bir deneyim vaat ediyor. Peki, tüm bu bilgilerin ışığında sizin genel çıkarımınız ne olurdu? Bence incelenen kaynaklar şunu net olarak gösteriyor. Bu yenilikçi fikir, eğer sağlam bir iş planıyla, kalite odaklı bir üretimle ve akıllı pazarlama stratejileriyle desteklenirse, niş bir ürün olmaktan çıkıp pazarda kendine ciddi bir yer edinebilir. Tabii ki az önce uzun uzun konuştuğumuz zorluklar var. Maliyet baskısı, teknik performansın tutarlılığı, gıda güvenliği yönetimi, lojistik. Bunlar göz ardı edilemez. Ama bu riskler doğru yönetilebilirse hem finansal olarak karlı bir iş modeli yaratmak hem de gezegenimiz için somut olumlu bir etki bırakmak mümkün görünüyor. Yani sürdürülebilirlik ve deneyim ekonomisi rüzgarını arkasına alabilecek bir fikir bu. Bu kapsamlı analizi bizimle birlikte değerlendirdiğiniz için teşekkürler. Umarız bu bilgiler yenilebilir fincanlar konusuna ve genel olarak sürdürülebilir girişimciliğe farklı bir açıdan bakmanızı sağlamıştır. Belki bir sonraki içeceğinizi yudumlarken aklınıza gelir. Son olarak belki aklınızda şöyle bir soru bırakabilirim. Bugün konuştuğumuz bu yenilenebilir fincanlar acaba gıda ve içecek ambalajlarının geleceğinde sadece bir ilk adım mı? Yani tek kullanımlı kültürün yarattığı sorunlara karşı belki de yakın gelecekte sadece fincanları değil, tabakları, kaseleri, paket servis kaplarını, hatta belki süpermarketteki bazı ambalajları bile yiyebildiğimiz bir dünyaya doğru mu evriliyoruz? Bu alandaki yeniliklerin bizi nereye götürebileceğini düşünmek bence oldukça heyecan verici.